Cari mesin praktis untuk mencabut bulu ayam? CBA 5 ekor plastik siap bantu kerja Anda makin cepat. Tabung plastik kuat, kapasitas 5 ekor, dan gearbox WPO 60 yang bertenaga. Material besi cor anti goyang, berat cuma 11 kg, mudah dipindahkan, hasil lebih bersih, kerja lebih efisien. Tingkatkan produksi, hemat waktu, dan makin untung.